Ai, ya küm nung yong tsüra balaka, saka ya sangsang masü no, putu tsübu kecha maka saka koda tongtibang anogo tanü. Küm tasen tenangzükba tesüngmangtsü meimchir asoshi, ajemalua küm tetushi agütsür o na küm tasen onoki. Temulungratsü küm tasen ka Kibubai asen nem moatsüogo ni. Iba küm tasen nung jajatsü koda jangratemtsü, ajak asoshi tepelatsü aser temoatsü tulu renemtsüba küm. Sangdi arung Kibuba tenüng iba küm tasen asoshi. Nükjidong tasen ka yanglur iba küm tasen tenzükdang, mashileni maotsü samera ajak küm danga mejaokdi, Khrista den asen tanela masü shitsü akanga nokdaktettsüsa, terenleba temeshi sübutsü sübur ojen oti. Kechi asen den shiba küm aser kibong meyushiba küm, lenmang ajak nung asüngtetba mapang aser tanela nung saksalemba küm ka, tasen kümshiba taküm aser ochiba nang rikangshiba küm, tanela, kodaker tanela lenmang metettsü kodaker shisatsü meshidi. Yimjung apu tasen aseni yanglutsü iba küm süngdema tashi meshidi tanela rang nungi. Kokra naibo ajak den yimjung den liang aser Kibuba den, Oba Tsüngrem iba küm ya temoatsü küm ka ka südaktsüangma, ni kaba nung. Amen.